Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A dorpu di den e kari Alfonsdorp di don na oost-west pasi, kisi stroom now fu ala ten. A tapu satra 21 fu augustus di psa de, dan presidenti nanga teki presi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga masra Ronnie Brunswijk go drape fu go koti a lenti, druk a knop fu a faya kan leti na ini Alfonsdorpu. Fu di stroom kon dape nownow de, ini wan yuru fu wan dei, dan wi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wi teki presi presidenti Ronnie Brunswijk e bribi taki Alfonsdorp kan meki wan bigin fu kon moro na fesi leki fa den de kba. Alfonsdorpu don na ini a distrikti Marowijne. Ini a feti kontrari corona, dan kmopo na ini Amerkan kondre un kisi Pfizer vaccin. Caroline Williams na a ambassador fu Amerkan kondre, èn a langa ofi ofi fasi den Pfizer vaccin disi simboli a fasi sobun gi granlanti fu Sranan. Ministri fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra, Albert Ramdin, nanga ministri fu gosonta afersi, Amar Ramadin, teki den vaccin disi na anu fu a ambassador fu Amerkan kondre. Na psa 140.000 vaccin un kisi di den e kari Pfizer. A ministeria fu Mofina Afersi nanga Osotori bigin nanga prati fu skoro pakket na ini a Badukondre na ini a distrikti Marowijne. A Maria Internaat na ini a Badukondre ben de a fosi presi pe den skoro pakket disi bigin e prati. Disi psa a tapu di fu 21 fu augustus di psa de, èn na a di fu aiti sani di granlanti poti a tapu papira fu du fu kraka Mofina wan baka. Èn te wi e taki fu a di fu aiti sani di granlanti wani du fu kraka Mofina wan, dan wi e taki abra san wi e kari a sociaal vangnet. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.